Hello, Mising réngam kumríksudung, ngo takam ngo Runam Doley bí, Runam Doley Official YouTube channel sopé guys, silo ikabong video bimanam, silo ettangko bipom nama dung karon barkang angkang odokké relief ém biyam naga dém ajjau ko dekai kom nama dung guys, video sém nolu last do kapotoksa. Odokké guys, barkang ala goru menjak ríngké kamala sémpé ali tayang toru nabla létung lambam bulung ké paimang sémpé nai lugo naru. Odokké guys, supak píran nabong relief worker opé okko okko mordoji édém nolum ajjak dekwai puna madung, ngopak kinpu mada. Guys, ampé mordung odokké ambíné, tulangé, dailé, édém lu mordu bona. Okay guys, silok video sém bojék arai mogoyé mabang, sowam mapong, sékai ké kabo mabo molo like, comment, share, odokké ngok channel so sékai ké anu ga adu molo subscribe gela kerarak duna bell icon dém nelu gala tei, sém mupin video ngam panam légapé. Okay guys, so ngam apir ko. Sém mupusok ké yogla gíné duta jontu. Jene dinosaur ako singul koné. Kapé.